Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarininchik. Allin tuta wawqillaykuna pallaykuna allin tuta kachun. Chaykaramchkanchik rimarininchik nisqan programanchikwan kay manam dejawanchikchu rimananchikpi. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna riqsiykamuchkanchik redes sociales, plataformas digitales nisqantakama. Kayqa riki kay programallanchik ña wasillaykipiña, llaqtachallaykipiña wawqichallay panchallay. Chayna rimakuykunaman riki apurawllamanña illarisunchik, uranchikpas apurawllaman ri tardeyaykamunchik, chisiyaykamunchik, pampachaykullaychik ya. Kay tayta fiscal Villena, Juan Carlos Villena, paymi actual fiscal de la Nación. Paymi riki ruraykururqa mama Boluartepa contranpi denuncia constitucional nisqanta. Kunan chay denunciasqanmantam ña preparachkankuña pay hurqunankupaq. Kunanqa manam gobiernota pipas maypas imatapas ninmanchu. Ñuqallanchikñam llutichkanchik kaymanta. Sichum huk grupo pipas ninqa protestawan rimata rispan, renuncia Boluarte, cierre Congreso, jefenkunatam riki yachanchikña denunciaykari. Umakunata, riqkunata yanqapas yanqa watucharunku manchachinankupaq. Ari chay procesokuna lliwmi waqaychasqa kachkan, pero manam avanzanchu, ichaqa chay ratopima chayta ruranku. Hukaqnin prensa, ONG, mayqinpas denuncianqa, rimanqa kay gobiernopa contranpi, igual kay gobierno tikraykun imawanpas. Chay instituciones nisqankunamantayku ya chay institución taqwichakuychik imatapas debikuchkanpas, chay debikusqanmina chaywan ya tiquruychik, chay institución chinkachimuychik. Hukaqnin fiscal, hukaqnin congresista, hukaqnin gobiernopa contranpi riman igual acusasqa. Chayna kachkanchu wawqillaykuna huk dictadura nisqanpi. Imaynanpi kayna waqachiwachkanchik, llakichiwachkanchik. Quizás qanta mana riki aw imapas haykapas hukusunkichu ichapas riki aw. Pero wawqichallay panchallay nisayki kayta. Kay gobierno mana allin ruraypi kachkan, mana ñuqallachu nini, especialistas ninku. A nivel mundial kay Perú suyu, kay mama gobierno kachkan qipapi. Chay encuestas nisqanpi. Encuestas nacionales nisqanpi último 5 puntos, 6 puntos. Pero imanintaq yo no gobierno para las encuestas, llapa runaqa kuyawanmi ñuqataqa. Gobernanayta munan nin. Pero imaynanpi mana ñuqanchikkuna reaccionanchikchu lliwqa chaynapi. Ña kay Congreso golpista mama Boluartepiwan denuncia constitucional nisqanmanta yaqaya preparachkankuña destitución tayta fiscal Juan Carlos Villena. Payta hurqunqaku. Ña Junta Nacional Justicia qhawarichkanña chayta. Ña Congreso qhawarichkanña chayta. Ña Tribunal Constitucional qhawarichkanña. Llapankumanta riki atakanqaku. Hukninraq, hukninraq maskanqaku riki ima huchachantapas. Imapi pantarusqantapas anchaywan tijunankupaq. Chayna kachkan wawqillaykuna panillaykuna. Tinqa qam imatataq ninki? Chaynatachu qhawakusunchik kay llaqtanchikta? Kay mana allin gobiernota? Icha kusisqachu kachkanki? Ah, basta mikunallay kachunqa, pachallay kachunqa, sueldollay kachunqa nispachu nichkanki? Quizás chaypas kachkanpas rikaw. Kay gobierno wawqillaykuna panillaykuna nichkanña rikaw. Como mana atirunchu kay tayta fiscal Congresopi chay inhabilitación nisqanta kay mama Boluartepa contranpi nichkan chay investigaciontam guardasunchik. Chay investigaciontam guardaykullasunchik hasta imakama? Hasta cargon tukunankama nichkan kay tayta fiscal Juan Carlos Villena. Cargon tukuykuptinñas wawqichallay panichallay kay investigación puririnqa. Mientras kay investigación mana cargon tukuruchkaptin puririnanpaqqa imam necesitan Congresopi allinmi investigaychik ninan. Pero Congreso ña niykurunña wawqillaykuna panillaykuna manam investigawachiychu mama Boluarteta. Kuska suwakuq masiykuta. Kuskami wawqillaykuna panillaykuna suwakuchkanku. Aqhay Congresoman quykun kay watapaq, watan watan qun, qayna watapas quykurqa achka achka qullqita, kunan watapas 50 mil millones nisqanta hapiykachin, manaña imapis gastayta atispanku chay bonokunata yapanakunku, chay bañonku allichachiypiña aguanakuchkanku, yanqakunapi gastachkanku chay qullqita. Rantirun prácticamente pagaykuspa. Y chaytachu wawqillay panillay qhawakusunchik? Icha chaychu gustasunki qamta? Quizá chay gustasunkipis. Aw, chay chinopa tiemponpi ni hina rikaw. Roba pero hace obras. Ah, a ver, corrupta pe, pero gobierno miki. Nispachu kusisqa kachkanki. Ah, fiscal de la nación nin kay gobiernota manam Congreso munanchu. Manam chay admitinchu ninku rikaw, chay mistipi rikaw, admitir. Imata? Chay denuncia constitucional nisqan presentasqanta. Ña nirqanchikña kay programapi manam chay purinqachu nispa. Ah, Congreso miki mama Boluarteta churaykun. Haykapim hurqurunqa mama Boluarteta Congreso an Congresomanta hukaqninta akllaykuspañam. Quizapas mesa directivapi tiyaykunqa huk fujimorista. Hinaspa riki chay fujimorista asuminqa riki. Keiko Fujimori chaynataq Alberto Fujimoripa simin kasukuq. Porque ña paykuna fracasarunkuña tayta Merinowan, fracasarunkuña tayta Sagastiwan. Hinas kunan nichkanku amañam chayta riki kunanqa ruwasunchikñachu. Yaykuspaqa yaykunqa reemplazon mama Boluartepaqa Neto Fujimorista. Keikopa imam nisqan kasuq. Keiko gobiernaq dejaq huk titirillata munanchik. Kay mama Boluartepas titirimi kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Titiri ima ninantaq chay titiri? Hukpa nisqallan ruraqmiki chay titiri, huk muñekucham chayqa riki. Muñekuchamiki chay titiri wawqillaykuna pallaykuna. Ya. Chay muñekuchata Hinam kay Boluarteta riki apakachakuchkanku. Pero mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna. Kay congreso, kay atiysapakuna, kay runakuna armanku tukuyta enemigon político como tayta Castillo hina runakunata harqunankupaq. Por ejemplo, chay equipo especial contra la corrupción del poder, EFICOP, pitaq chayta unancharqa? Manachu unancharqa kay mama Patricia Benavides? Hinas obligarqa chay gobierno chay organización imapaq? Castillo llapa ayllun, llapa ministron investiganankupaqmi. Kunanqa chay manaña riki funcionanñachu. Manaña Castilloñachu riki gobiernachkanqa. Gobiernachkan kay corrupción. Hinaptinqa manaña necesitankuñachu kay equipo especial contra la corrupción del poder EFICOP nisqanta. Chaynapimiki kay mama Boluarte, chay ex ministro, chay equipo especialta chinkarachinku. ¿Ah? Imallapaq servikurqa chay equipo especial? Tayta Castillo qatikachanankupaq. Llapa ayllunkuna, ministronkuna qatikachanankupaq. Chaypaq servirukun. Castillo manaña kanñachu, Boluarteña kachkan, servikunñachu, por lo tanto wichqarunku. Imañama kay wawqillaykuna pallaykuna, kaynata haykapikamaya qhawakusunchik. Haykapikamaya qamkuna ninkichik allinmi kay nispa. Haykapikamaya aw protestata gobierno contrami hinaspapas llamkakunayta, kaynakunayta, waknakunayta atrasakuwankichik nispa nisparaq harkakuy kanqa. Seguramente kayna corrupcionpi qampas kawsakuchkanki, mana munankichu riki kayna corrupcionkuna chinkananta riki wawqillay panillay. ¿Ah? Pim chay chinkarasqa kachkan? Ministro Interior Walter Curi, ex ministro kunanqa riki, porque cambiaron hayninpalla manachu huk ministrokunawan. ¿Ah? Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay equipo especial de contra la corrupción del poder nisqantaqa armaspankuqa maqta ñapas ñapasllaña. Corrupción investigananpaqmi, kaypaqmi, wakpaqmi, pero nirqaku manam Castillo investigananpaq chayqa a propósito rurasqa. No, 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 manam Castillollachu, hukkunapas kachkanmi, sí pues Castillo es principal, corrupto kayna wakna. Corrupto kasqanta kunankama hurqunkuraqchu wawqillaykuna pallaykuna Castillopata. Pero arí kanma prensa nin Castillo está preso por ladrón, por corrupto. No sé, maymantay chay willakuyta hurqunkupas. Posiblemente de prensa mermelera chaypi mismo publicasqa kachkan está por corrupto. Pero chay investigación qatipanki manam corrupto kasqanmantachu Castillo tiyachkan ña nikichikña kutiris kutirispa. Chay papel liyisqanmantam uchku wasipiq tiyakuchkan. Manam corrupto kasqanmantachu. Chaytamiki nichkanku chay papel liyisqanta fallido golpe de Estado. Chay fallido golpe de Estado chay corrupción? Manamiki. Chay fallido golpe de Estado chay suwakusqan? Manamiki. Imaynanpitaq waka chay mana allin chay entendeq prensakuna ninku Castillo está preso por corrupto nispa. No sé. Chaynata gustanku riki chiqnispanku Castillota chiqninku hinaspa rimanku chaykunata riki posiblemente riki. Porque chay prensa mermelera, chay prensa como Willax, Correo, Grupo Comercio, chaykuna chayta publican riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero chiqap cuenta qukuqqa imam kaqta rimana. Kaypiqa mana pakaswanchu wawqillaykuna pallaykuna, pitapas maytapas manataq amachaswanchu. Chaynam kachkan kay corrupción wawqichalay panichalay kay Perú llaqtanchikpi. Y masta sapinchakuchkan kay corrupción. Aw. Llamkamuchkanma chay Contraloría, amaña chay a nivel municipios, a nivel región, chay corrupción kananpaq. Pero nañataq este wawqillaykuna pallaykuna aswanqa gobierno central congresoñataq corrupcionpa hawanpi asnakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Asnakuchkanku. O sea, paykuna leyta qiwiykarinku enemigo político chinkachinankupaq, destruinankupaq nisunñayá, chaqruchataña rimarusunchik chaypaq. Pero kikinkupaqa no, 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 kaynatam leyqa nin, mana, manam kayqa kaynachu, kaynam kayqa, kayqa valenchuqaya. Leytapas tikrarispa, tikrarispa munasqankuta ruwakuchkanku. Pero ninchik ama chayna kananpaq mejoría chullallataña lliw aprobarusunchik musuq chay reforma constitucional nisqanta. Chay asamblea constituyente mana, mana, manam chayqa kanmanchu, no, no, no. Intocable, manam constituciontaqa pipas tocanmanchu. Ese es sagrado, es constitución, manam pipas maypas tocanmanchu, cambianmanchu, pero kikinkuqa tikraykus, tikraykus cambiapayanku. Chayna kachkan. Ni kikinkupa ni congresistakuna, sino ahí está el poder, chay corrupción. Chaqaya pim chay proyecto leykuna presentaqtapas ñuqa kay programapi presentarqaykichik. Famoso ONG Integridad nisqanmi chay proyecto leykunataqa ruwakurqa. Fujimoriwan kay Estados Unidoswan chaynataq chay CIA nisqanwan kuskanchakuykuspa chay paykuna ruwakururqaku hinaspam chayllata ya qampaqmi kay artículo nis aypurukunku qanmi kay qammi kay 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 cada uno aypuykarin presentaychik chay proyecto leyta reforma de la constitución. Chaynam chay reforma constitución manam kay congresistanchikkuna umasapa kaspachu, allin pensamiento kaspachu, chiqaptapuni kay constitucionninchikta allichayta munaspachu, mana. Congresistakunapas titirillam wawqillaykuna pallaykuna. Corrupción del poder kakuchkan más hatun, más hatun Boluartemantaqa, chay corrupción Boluarteta hapichkan, chay corrupcionmi Congresota hapichkan. Chaypi kachkan riki desde Estados Unidos, desde la CIA, Comando Sur de Estados Unidos, paykunamiki. Y chay Agenda 2030 anchaykuna wawqillaykuna pallaykuna. As ñuqanchik qawanchik riki sinqanchikpa qawasqallanta rikaw. Mana sinqanchikpa qawasqantaqa rikunchikchu. Pero manami chaynachu wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqaqa riki mastam taquchakuni imaynanpi chaykuna chay Agenda 2030 acaso kay Boluartepa agendanchu manamiki. Chay Foro Davos nisqanmanta hamun chayqa. Esta corrupción wawqillaykuna pallaykuna. Una corrupción corrupta. A propósito, gobiernokunata chay organizacionkuna corrompinku imapaq fácil manejanankupaqya. Y Tayta Castillota imaynanpi qarqurqaku paytaq mana atirqakuchu manejayta anki tukuyta nirqa prensa suwa, corrupto, kayna, wakna, churin rantikun chaynanta chay cuñadanta rikaw. Ministronkuna kayna, wakna, tukuyta nillarqaku. Suwakurun qullqita kaqaya testigo kachkan Karen López chay Villanueva chaykuna testigos qullqita qusqa kaqaya yanqa tukuyta rimakurqaku. Pero may kunan chay rimaykuna kanchu. Ni hukchallanpas chiqapchasqaq kanchu. Chay wawqillaykuna único incorruptible karqa Castillo chaymi hurqurunku. Balata qawachispanku leyichirqaku chay papelta hinaspañataq riki niykurunku ha sido fallido golpe de estado nispaña qiwiykunku. Más rimari kay programa wawqillaykuna pallaykuna chaymanta rimakuspaqa mastapas maykamapas rimakusuncha. Astawanqa nina rawray qallakuykunña wawqillaykuna pallaykuna nina rawray. Kay Huancasancos nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna nina rawray qallakuykun. Chay incendio forestal nisqan. Chaypis hectareantin hectareantin chakrakunata lliw ruparun. Wakiqa manaraqpas wawqillaykuna pallaykuna ni cosechataqa tukuchkararaqkuchu. Nina rawray yanur chaynam kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam kachkan kay nina rawraypis ña qallaykunña chay incendios forestales nisqa. Prohibisqa kachkaptinpas, pero autoridadkuna llaqtapurayá chay kañaqkunata harkakunchik. Mana chay kañaqkuna sancionasqa kananta dejallanchikchu riki. Mana. Mana. Aquí tenemos cronograma del programa Vaso de Leche. No sé si es posible leerlo. Vaso de leche, inscripción, allá. Bueno, primero rimasunchikraq kay vaso de lechemantaqa nawanraq. Responsable, mana rimasuanchu. Bien, entonces primero tiene que ver con el responsable. Chayna siempre imapas wawqillaykuna con orden ruwananchik. Ankuna rimachkanchik nina rawraymanta qallaykunña. Vinchospipas qallaykunña, qayninpa nina rawray karqa Vinchospi wawqillaykuna pallaykuna. Vinchospipas qallaykunña nina rawrayqa mana nishuchu tumpalla, pero ña qallaykunña. Manaraq Vinchospiqa kanraqchu llaqtaypiqa nichkankichikpas mana wawqillaykuna pallaykuna. Qallaykunñam qayninpa kañakurunpas Vinchos wak chimpa. Kunan Huancasancospi. Y kunan nichkanchik calentamiento global, kayna wakna, wakna kayna. Maypi chay calentamiento globalpas. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari. Suwamanta rimachaykusunchik. Suwas wañurqun suwakusqanpi. Imata suwakurqa balón de gas nisqanta. Wasimanta suwarqa balón de gasta rika hatun kasqapas balón de gas. Kaychu chay hukchu kay imaynaya. Tiki chay balón de gas mana riki sumaq wichqasqachu karqa apurawpi riki suwarqa rikaw. Como mana sumaq wichqasqachu karqa chaqay chay balón de gas tuqyarun. Tuqyarun, hapirun, aparun suwata. Chaysi paqway riki wañuypatam tarikullachkan suwachallaqa wawqillaykuna pallaykuna. Incluso ninriki chay wasipas chaynataq vecino wasikunapas sachakuypis kanman kasqa imaynanpi nishuta tuqyarurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Suwaqa yaqalla supaparun. Maypitaq kay pasarukun? Wak Chile lawpi antes mana kay Perupichu. Chilepi wak Antofagasta nisqanpis chay suwasqa wasimanta riki chay zona residencial nisqanmanta. Temprano tutapayta mana chisinkuytachu tutapayta achikyamuqta. Wasiman yaykullarqa hinas chay suwamurqa chay balón gasta. Hinaptin chaqay balón gasqa tuqyarun. Chay wasis kasqa sapallan chaymansi chay yaykunman kasqa ninku según testigos. Como sapallan karqa hinas chay wasiqa sapallan kachkan imantapas hurqukaramus nispa riki hurqumura balón de gaswan tuparun. Balón de gasta riki qipikus apachkaptin tuqyarun. Suwataqa aparun. Wañurunñapas kunanqa chay suwacha porque grave grave. Bien, wawqillaykuna pallaykuna lima rimarisuntaqya alcaldekunamanta, pero astawan puntariypiqa alcalde de Lima Metropolitana tayta Rafael López Aliaga paypa contranpi riki ña rantirunkuña chay kit de revocatoria nisqanta. Chay tayta Aliagamiki tukuywan riki yaykurun limeñokunata engañaruspa vamos a convertir potencia mundial nispa riki. Kunan potencia mundialtas convertinqa, a ver imatas ruwanqa kunan chayta qawasunchik. Llapa runaqa sí pues empresario, empresarioqa riki nada chay real challantapas soles challantapas rakichaykamullawasunchiki nispa chay aw. Llapa runakuna engañarikun principal limeños y barriokuna riki como kachkanchik necesidad de mikuypas pisichkan comedorninchikkunapaq yanapakuy entonces empresario como empresario quwasunchik porque chaymi paypa chay cliché nisqan kan engañanapaq vamos a convertir potencia mundial, yo soy millonario a veces, ustedes van a ser millonarios también como yo nispa llapa runa creyeron. A ver, millonarioñachu llapa limeñokuna kachkankuna, potencia mundialñachu kachkan Lima, qué tal político real. Kunanñataq mana Limata gobernayta atinchu kay Rafael López Aliaga hinaspanñataq imata rurachkan Perú gobernananpaqña preparakuchkan. Ña hayninpi incluso Loretopi lanzamientonta rurarunña rika Aliaga a la presidencia, tales candidatos al gobernador regional, alcalde, chaynakunata. Aw? ¿Qué tal Aliaga? Pero kunan nichkanku ña rantirullankuña riki kit de revocatoria. A ver, a nivel Ayacucho, a nivel Vinchos, a nivel Socos, a nivel otros distritos, chay hawan hawanlla kachkasunchik. A ver si alguien se anima a comprar kits, pues no, kit de revocatoria. Ichachun kusisqa kachkanku alcaldinkuwan, gobernador regional, aunque ña gobernador regionalpaqa ña preparasqaña kachkarqa huk comisión o comité de revocatoria del tayta Wayki. Wayki ninchik porque mama Boluartemi Waykiwan sutincharon chay Waykipiña pasachkan. No, haykapiya kanqa gobernador regional tayta Oscorima Waykipaq compra de kit de revocatoria. Kay kay punchawchik aw. Aw, chay revocatoria ruwanapaq. Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Hablando de Lima, potencia mundial, kay no sé, asinapaqchu, rabianapaqchu, no sé imapaqraq kay kakullanman. Municipalidad Metropolitana de Lima nisqansi rantinqa caballokunata. Chaynataq chay carruajes nisqanta chay colonia tiempopi hina Limapi chay Lima centro nisqanpiya mana patankunapichu chayllaña purinqa carrokunata qaryaramunqa chay chawpimanta riki Lima centromanta chay rinqa riki kay Limamanta hasta Chimpan llaqtakama riki Chimpan llaqtamantañataq Cerro San Cristóbal ninku chay hatun urquta riki Comasmi chay Chimpan llaqta kachkan Paseo de los Descalzos ima zonakuna kachkan chayman ya chayman wawqillaykuna rinqa seguramente especial chay carro purinanta chay carruaje mana carrochu carruaje purinanta riki como wakpiqa Lima pues ima niswantaq imatapas ruranku Limawan. Hayka qullqita gastanqa 13 millones de soles. 13 millones de soles nisqan qullqita gastanqa caballo rantiypi, hinaspa chay carruajes nisqan rantiypi. Caballo ari a ver kay carrokunapa riki motorninta ninku caballos de fuerza nispa riki 5 caballos, 10 caballos, 1000 caballos, 2000 caballos de fuerza nispa ninku riki. Aytapas caballo de fuerza, pero chiqap carreta chutananpaq. Kay Rafael López Aliaga en vez de kay Limata potencia mundial tikrananta imata ruranqa colonia tiempo manaraq chay carrokuna rikurichkaptin chay carruajekuna karqa anchay tiempomansi kutiykarachinqa kay Lima llaqtata. Ña paykuna preparachkankuña. 13 millones de soles, mana 13 mil soles yachu, 13 millones. Hayka caballotaq chay. Chay chay turismo nisqanta ruranqaku. Aytapas potencia mundial Lima metropolitana. Asirunapaq hina, a veces rabianapaq hina, tayta Aliaga rikaw. Bien. Yachasqanchik hina wawqillaykuna pallaykuna chisi mana karqachu achki waka aeropuerto internacional Jorge Chávez nisqanpi riki. Aw hinaptin imata pasarqa avionkuna huklawkunaman pasakurqaku. Wakiq avionkunas tiyanman kasqa Piscoman, chaypis kachkan aeropuerto internacional, pero ichaqa mana chay aeropuerto kay hatun avionkuna chaskinapaq hinachu. Wakiqñataqsi aeropuerto de Chimbote nisqanman tiyanman kasqa. Wakiq avionkunatañataqsi aviarusqaku hasta Quito, Ecuador, hasta Guayaquil, Guayaquil, mana Quito, Guayaquil, wakiq Ecuador, Guayaquil, bueno. Chayman aviarusqaku. Chisi mana karqachu paqway. Anki chay ratollacha revisarqaku tukuy. Pero igual ya kunan punchawñachus allichakurunpas. Kunan temprano tiyasqa kay Iberia nisqan aeropuerto internacional Pisco nisqan internacional hinallaq, pero mana kay hatun avionkuna tiyanapaq hinachu. Hinatin ima pasaron chay avionwan arwitakurun chay postekunawan. Hatun suriki alan wawqillaykuna pallaykuna kay Iberia kay Huamangaman avion tiyamuq riki uchuychallam. Kay Iberia nisqan chay avionkunaqa riki machullay machum wawqillaykuna pallaykuna. Ah, machu sumiki chay avionkunaqa manami kay Huamangaman tiyamuq chayqa. Huamangaman tiyamuq riki avionetakunallam. Pero achkachata apan runata. Hatuncha o hatuncha. Pero avionetakunallamá kay Ayacuchoman tiyamun. Ayacuchomanqa nuncapas tiyamunraqchu kay machu machu avionkunaqa. Chay Iberia nisqan tiyarun, juntarun, kichkirun, postewan chocaron. Quito napi kay Piscopi ñaqa achikyay pachapi 7 de la mañana, porque ñaqa achikyay pachakamapas manara kay aeropuerto internacional Jorge Chávez funcionarqachu, mana. Vuelos llapachan suspendisqa karqa wawqillaykuna palaykuna. Posteman chocaron, chay achkin achkikuna posteman hatunsu kasqanrayku ya hayparun. Chaynata nin riki. Segunda emergencia en 24 horas. Aparte aeropuerto internacionalqa funcionanraqtaqchu. Achki mana kasqanrayku. Avionkuna tiyallanku Piscoman, Piscopiqa chocarunraqtaq. Y gasto kay avionpaq riki alantas alli allinta churaron hinaptinsi pakirukun nispa nichkaraku. Claro, pues al airechalla alakuna riki. Chay posteqa riki suma sumaq pampa plantasqa chiki. Chay alanqa riki aluminio nisqan chay manka chay aluminiomanta ruwasqallamiki. Chay taqñukuqlla. Chay alachanta riki pakirukun kay Iberia nisqan kay Piscopi wawqillaykuna palaykuna. Antes maniobra nisqantas ruwaytaqa ruwallasqa, pero manasa atisqachu iskapayta. Imaynanpi chaypitaqsa suyachkasqa buceskunapas chay turistakuna huqarinanpaq. Chayman mana chukarunanrayku. Chay mana riki kanchu kay contingencia nisqan kay Piscopi wawqillaykuna palaykuna. Contingencia kanmi chaykunata mana permitinmanchu karqa rikaw. Pero mana contingencia kanchu chaysi chay carrokuna chay turistakuna huqariq rinman kasqa más o menos 70 metros hinaptin ama chayman chukarunanpaq qiwichaykusqa hinaspanñataq mana cuentata qukurqachu chaypi poste kasqanta chayta aparun wawqillaykuna palaykuna. Chay nichkan wakiq avionkunaqa manañas kay Limaman hamusqañachu kunan punchisimanta suspenderqakuña. Pero ichaqa pawamuqkunas munay mana munay chayamunku wakiqsi Piscoman, wakiqsi wak norte lawman, wak Trujilloman, wakiqñataq Ecuadorman aviarullanku. Kay aeropuerto internacional Pisco nisqanpi, internacional raqmá chay achukun avión tiyanakunasap chaypaqsi kachkan condicionasqa más hatun kay aeropuertonchikmantaqa. Pero ichaqa nin yaqa chunka, casi casi 10, isqun avionkunallas tiyasqa. Wakinñataqsi chay vuelos internacionales nisqanta kay aeropuerto internacional Jorge Chávez-manta pawaqkunaqa suspendikusqa vuelos nacionales kanchu. Kunan punchaw, qayna punchawmanta mana karqachu chay vuelos nacionales ni vuelos internacionales. Mana karqachu wawqillaykuna pallaykuna. Wakiq chay pawamuqkunallaña chayamurqa. Wakiqa yacharurqakuña manaña kay aeropuerto internacional Jorge Chávez funcionasqa nispaqa suspenderusqakuñas mana mana Perumanqa riswanchu nispa. Grave kay situación avias avi aeropuertuaria ninkuchu chay wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Mana chayllachu kaqaya rikaw. Aeropuerto de Jorge Chávez, Gallensi Cartagena paykuna riki. Gallensi Cartagena nisqansi wak Estados Unidosmanta hamusqaku rikuwak. New Orleans City, Estados Unidos chaymantas hamusqaku. Hinaspa riki chay avionnin machoso kaspan mana riki tiyayta munarqachu Piscopi, nitaq tiyayta munarqachu Trujillopi, mejor aeropuerto de Quito, Quitoman pasakusqa. Chaypi kay deportistanchikkunapas bajaykuspa carrochawanña chamuraku rikaw. Vueloqa kanmi que Quito, Quito a Perú. Porque Quitomanta carrowan hamuyqa riki karuso wawqillaykuna pallaykuna, karuso. Chaynam kay tema de aeropuertos wawqichallaykuna panichallaykuna. Amana chayllachu tukunanchikpaq kay aeropuertomanta rimay tukunanchikpaq. Trujillo lawmansi wakiq avionkuna tiyarullan riki. Hinaptinsi taxistakuna haykata cobrasqaku entre 1000 a 1200 soles. Chaynatas mañasqaku ya. Lima Perumanchu riyta munanki ya 1200 mamallay mama. Ni bus pasajepas chaynaqa cuestanchu. Trujillomanqa yaqa 30 soles chaynalla hasta 20 o 15 soles chaynakunalla. O pantachkani. Hinaña 30 soles nirunchik, hinaña 50 soles nirunchik pasaje. A ver, 1200 mallay mama chaynata aprovecharqaku turistakunata engañarunku rikaw. Limamanmi riyta munani mana riki paykuna riki riqsinchu chay ómnibus nisqankunata rikaw chay paraderos de ómnibus, ómnibus yachasqanchik hina horan horanllataqmi lluqsimun rikaw. Apuraman Limaman chayta munani ya. Colectivo 1200 soles. Mallay mama. Taytachallay tayta, ¿qué tal negocio? Colectiverokunapas agosto nisqanta ruwakusqaku. 1200 soles nisqanta cobraspanku aytapas churaykamusqaku qawanaykichikpaq masata wiñachaykisunchik. Ajá, ahí está. Colectiveros cobran 1200 soles desde Trujillo a Lima por cancelación de vuelos de aeropuerto Jorge Chávez. Wakiqsi 1000 más barato, wakiqsi 1200 hasta 1500 de traslado de pasajeros desde Trujillo a Lima. ¿Por culpa de qué? Del aeropuerto Jorge Chávez. Chisi chay karqa. Chisi chaynawan astamurqa runakunata. Wakiqtaqa Chilikamapas aviarusqaku wakiq avionkunataqa ninku miki. Chilemantañach hampuchkanku imawanña. Colectivowan ichachun kay ómnibusnintaña imaynaya kanpas rikaw. Wakiqkunañataqsi Trujilloman, wakiqñataqsi Icaman kay Piscoman yarika chaymanta rimanchik. Wakinñataqsi wak La Libertad nisqanman avionkuna ripusqa riki. Munay mana munay ripunan imananqama. Chay avión tiyanan porque altollapi paway pawachkaspaqa riki chay gasolinan tukurun hinaptinqa wichikaykaramunmanmi. Munay mana munay maypipas tiyanan riki. Kay situación aeropuertuaria. Raya nichkarqaku kay segunda pista ña qhispisqaña kachkan chay huknin pista. Chay funcionachkanñas chay luzchankuna. Chaypiñam tiyanqa nispañas rimachkasaku ñachusmi chayta condicionarunkuña porque mana ima willakuypas chayamuraqchu chay chayna niq riki porque pero ichaqa nichkarqaku kachkan chay segunda pista chayta chay punta kaq chay antiguo pista aterrizaje chay o de vuelo nin chaytaya chay sasachakuy pasarullan riki chaypi chay achki apagakurun riki cortocircuito ima chay pasarunpas. Pero ichaqa chay musuq segunda pista nisqanqa ñas sumaq achkinkuna churasqaña incluso funcionaqñas kasqa hinaptinmi chaytañam habilitaykusunchik chaypi en vez de wak Icapi wak Trujillokunapi huk law karu karukunapi tiyanantaqa allinmi kaw chayllapiña mas cercallaña riki chakillawanña astanakunki riki hasta incluso ni astanakunapaqpas necesariochu porque avionqa riki chay ñanchan kachkan chay ñanchanta riki chay punta aeropuertoman chimpanan riki kikin chakichallanwanña riki. Así está el asunto de aeropuerto Jorge Chávez. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna kachkantaq kay huknin willakuy ima willakuytaq incendio fluvial mana kay nina rawrayqa kay incendio forestal o nichkanchik rikaw incendio kay llaqtanchikman chayllachu rikaw kachkantaq kay nina rawray yunkapipas yaku ukupi huk buques riki aw chay buquicha riki rupanman kasqa aw hinaptinsi antes pasajerokuna yakuman pawaspanku riki lluptillanku riki chaysi riki autoridadkuna taqwichakuchkanku imaynanpitaq chay kanman karqa motorchu qunirirurqa yanukusqankuchum chay pasarurqa bueno chayta ninku misti rimaypi es materia de investigación aw chay materia de investigación porque mana yachakunraqchu mana kaypis nimuykichikmanchu ari kayna kasupis kayna rusqa bueno simplemente willakuy chayamun buques riki ruparun ruparun. A ver, más willakuy, más willakuy wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki nichkan Contaduría General de la República. Ejecución de obras por administración directas. Chayta riki wawqillaykuna pallaykuna gobiernos regionales, nacionales, locales, municipalidades chaykuna riki qawarinanku wawqillaykuna pallaykuna. Kunan puncha yaykuykunña nueva regulación de obras por administración directa chaynaqa llapachallan chay gobiernos tanto nacional, regional, municipalidades y empresas públicas chay musuq kamachikuyman churakunanku chaytam misti rimaypi ninchik tienen que adecuarse a la nueva vigencia de administración de obras por administración directa. Chayna chay mistipi riki sutin. Chay llakiyqa bueno kayta churamusunchik rikaw. Chay llakiyqa riki ingenierokunapaqya, ingenieros, arquitectos de obras chaynataq alcaldekunapaq riki o manana riki hay que actualizarse ninqa, hay que actualizarse mana chayqa tikranpata rurarullanki denunciaw alcalde por malversación kayna wakna. Tukuymi pasakun wawqillaykuna. Entonces, hoy 3 de junio kunan punchaw. Incluso desde 1 de junio chaymanta kay sábado punchawmanta qallarirqa rikaw. Nueva regulación. Yaykuykunña wawqillaykuna pallaykuna. Chay kachkan incluso nota de prensa número 666 2024 mamallay mami ima nota de prensa taq chayqa 666 raq kasqapas aw achachallawya. Gerencia de Comunicaciones Corporativa Lima 3 de junio 2024. Chaypi nichkan riki kay nota de prensa Aprendiendo Gestión Pública. nisqanpi riki gobierno nacional, gobierno regional, municipalidades chaykuna desde primer junio nisqanmanta kachkan nuevas directivas o directrices mayqinpas chay ninallanmi directiva, directrices o nuevas normas o huk sutikunawan sutinchay munanki. Chaqay wawqillaykuna paniykuna. Ah, chayñataq chaynallataq imatawantaq rimarisuwanchik a ver. Ah, am banco de genoma imataq chayqa chaytapas qawaykullasunchik ya aviakunanchikpaq ripukunanchikpaq. Porque ya tukupayninman chayachkanchik, pero kaykunata yaqa qunqachkasqanchik rikaw. Banco de genomas nisqansi kay Perú suyupi tarikullan. Ah, ñuqanchik rimanchik kay programapi. Aw chay guerra biológica nisqankuna, ah, ahí está. Banco de genoplasma más grande del mundo está en el Perú. Ah, Día Internacional de la Papa, 30 de mayo, chaypi riki festejasqa, chaypi riki niwanchik, ah, kay papaqa kachkan suma sumaq waqaychasqa. Hay más de 5000 variedades cultivadas, o sea, chaynas papanchik kapuwanchik kay Perú suyupi. 5000 más yaqa 6000 variedades de papa nativa, atuq papa, chukaya papa, nima sutiyuqpas ya. Araq papa, papas nativas, papas mejoradas. Ah, porque chay revolución chaykunaqa mejoradokunañami, por ejemplo, chay peruanita. Peruanitapa riki runtus papawan waylu papa cruzasqaña. Peruanita. Aw. Y chayna chapuchakuna kachkantaq, wakinñataq papitas nativas, naturales. Chaykunapas hinatin chaymi kachkan nikaw genoplasma, banco de genoplasma. Chaynata riki nin Centro Internacional de la Papa nisqan, chaysi tarikulachkan kay Perú suyunchikpi. Tin chayriki paykuna waqaychachkanku banco de genoplasma de la papa más grande del mundo. Mamallay mama, portugués perqaw. Chay nichkan papaqa llapa runata yarqaymanta hurqurunqan, hurqurunmanmi nispatqa. Más o menos nichkan 5014 variedad de papa cultivadas, chaynatas tarpunchik kay Perú suyupi. Norte, sur, este, oeste, centro chaykunapi. 2638 parientes silvestres. Chay papas nativas nisqankunas kachkan 2678 variedades. Chaynataq 1567 líneas de proceso de mejoramiento chaynas kachkan investigacionpi musaq musuq variedadkuna, vienen nuevas variedades, 1567 nuevas variedades ninchunchik. Y chaytataq yanapachkan Ministerio de Economía, Finanzas, Ministerio de Trabajo, Promoción, Empleo, Centro Internacional de la Papa, chaykuna. Ñuqamantaqa allinmi kay papanchik waqaychay. Imapaq astawanqa mana chinkananpaq ya. Perú suyu riki papawanqa riki dueño wawqillaykuna panikuna, dueño ya. Mientras sarawanñataqmi que México ninku riki. Bueno, kay papanchik mana chinkananchu wawqillaykuna panikuna. Papataq mikunchik. Aw. Tukuy rikchaq mikuypi, watianpi, yanuypi, picantinpi, tiqtinpi, hasta quina, imanimi chay harina de papa chaykunata ruwankuña. Aw, tukuy frituchakunapas tukuy rikchaq mana chayllachu. Astawanqa chiriwan yanusqa chuño. Aw, kay yanusqapas yanusqa chakichisqa riki aw. Chaypas riki kachkan, papa seca. Chay carapulca nisqankuna ruwanapaq. Papea Perú. Feliz día de la papa, papanchik punchaw nispa pasarunña qayninpi 30 de junio. Muchkaña Inti Raymi. Ya kunallan comunicakuykusaq. Wira huchakunawan suplicawachkarqa transmitipuwankima kay Inti Rayminchikta nispa, pero coordinaykusaq, coordinaykusaq riki. A ver si podemos transmitir vía Rimariyninchik Inti Raymi nisqanta rikaw hamuchkanña Inti Raymi kay junio killapi wawqillaykuna llaqtanchikkunapi. A ver, vamos a evaluar, vamos a ver cómo va este asunto. Con eso ripuchakusaqña wawqillaykuna pallaykuna paqarinpaq mas willakuykunata chayna qipirikuykuspa chaykamullasaq. Kachkan riki kachkan riki tukuy rikchaq rimaykuna ancha graveq sillkawllaña kachkan rikaw sillkawchallay rataykamuway rataykamuway ña chaypas kachkanqa. Día de la Bandera 7 de junio chaymantaqa chay sillkakunapiña rimachkasunchik. Feriados kanqa chaypas Día de la Bandera 7 de junio nichkanku aw. Chay sillkakunañam rimakachachkasunchik rikaw. Kay papamanta rimaspaqa kaychallataña ya ama piñachikullaychikchu imamantaq chay pasarun imaymanchus pasarun. Ahora sí. Productor de papa wawqillaykuna pallaykuna de Vilcas Huamán. Vilcas Huamanpi productorninchiksi papas nativas nisqanta uywan 150 variedades nisqanta. Hinaspansi pay ña llamkan 20 wataña. Tayta Nilo Quispe, Quispe masiyraq kasqapas. Payriki kay productor agricultor de provincia Vilcas Huamán, paysi riki 150 variedades nisqanta uywan chakranpi. Hinaspansi apan feriakunaman. Pero mana chayllañachu paypaqa kanñas mercado kay tayta Quispichitupa. Hinaspa pay mañakuchkan mas yanapakuyta, payqa manas químicoanchu tarpun, natural challatas tarpun. A ver, uyarisunchik paypa rimariynin. 50 variedades, ahorita he traído solamente 200 kilos y 200 kilos ya no tengo ya, porque ya tengo saco al rinconcito nada más ya. 150 variedades, es papa andina, ¿no? Sí, papa andina, papa nativa. Papa nativa. Sí, señorita. Usted se dedica junto a su familia, imaginamos, a la producción de papa. Sí, sí. Ya. ¿Y qué tal les va económicamente hablando? Sí, sí da bien porque siempre participamos, señorita, participamos agricultores, acá ferias, en toda la feria. Pero yo más que nada pido, eso sí, que no hay, que hay más, que se consumen papas nativas y que venimos a hacer feria para vender más cantidad de papas. Ahora, ¿cuánto más o menos es por temporada lo que perciben? ¿Cuánto más o menos hacen por familia con la comercialización de la producción de papa? Yo tengo ahorita, señorita, ¿sabes qué? Tengo 3 cuadras papa para sacar. No le he sacado ahorita, solamente he sacado poquito nomás para Día del Papa, nada más, señorita. ¿Cuándo es la cosecha del día de la papa? ¿En qué temporada? De 15 días va a sacar toditito la papa. Tengo 3 hectáreas. De los tres. ¿Comercializa acá en la región o lo llevan también fuera? No, no, así llevamos a las ferias, o llevamos o vendo a Lima, a un comprador ahí en Lima nada más. Pero ese no es fijo. Yo mismo tenía que llevar, yo mismo tenía que vender hasta Lima también. O sea, usted mismo lleva, asume todo el tema del transporte. Imaginamos que eso ya va en contra, ¿no? Sí, yo mismo todo, tito, señorita. Por eso yo me pediría que hay un chico de mercadito que nos da un espacito para vender a todo este papa nativa. ¿Por qué? Porque para que comen todo nuestro Perú, este papa lindo de los antes, de los abuelos, de los abuelos. Esto no tiene fertilizantes. No, no, mamita, por favor. Eso es papa orgánico. Yo lo siembro este papa con compost, abono compost. Ya. Ahora, en todo caso, o sea, pedimos esto. Chaynata rimarin tayta Nilo Quispe wawqillaykuna pallaykuna. A falta mercado wawqillaykuna pallaykuna kay papa nativanchikkunapaq. Pay apan rantikun papa nativacham kaynacha waknacham nispa, pero mana chay suficientechu rika, necesita apoyo de las autoridades, promoción, kay papas nativas. En realidad chay valor agregado nisqankuna faltan papachanchikpaq rika, bueno. Con esoqa ripuchakusaq chayllapiña riki dejaykullasunchik kay willakuyta paqarinpaña mas willakuykunata qhipirikuykus chaykamullachikasaq. Paqarinkama.